Фӕсивӕдӕн дам ӕмдзӕгъд кӕнын хъӕуы, ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд. Мах та кӕцӕй не рбацыдыстӕм ӕз, ӕз дӕр Хъуырла Ирыкомӕй дӕр ӕз дӕр. Кӕй, кӕй хуызӕн дӕм кӕсы? Зӕгъ-ма йын, рихитӕ ма куы нӕ уаид, уӕд. Кӕй хуызӕн дӕм? Цухрабы хуызӕн дӕм. Ертӕккӕ та я. Нӕхи лӕппу. О, Хуыцау, баххуыс кӕн. Дӕумӕ Сухрабтӕкӕ, йӕ зарӕджы Хуыцаумӕ кувдзӕн. Соммӕ мах дӕр бакувӕм. Цом бакувӕм. Сымах дӕр акувут фӕсивӕд. Ирыстоны ракувӕм. Ирон адӕм цыкурайы фӕрдгуытӕ Ыстъалытау фӕрнӕйдзаг стут рухсӕй. Ирон ӕвзаг бӕрзонд хӕхтӕ нӕ фӕндыр. Ирон лӕппу сӕ кады нусмӕ хӕссы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ байдзаг вӕййы цинӕй, куы фӕкафынц нӕ хонгӕ кафт нӕ симтӕй. Сӕгуытты дзуг ӕртымбыл цыма фӕзмӕ Ацӕмӕз цыма уадындзӕй цӕгъды. Дӕ хъал дӕттӕ бӕрзонд цъититӕй уайынц, Дӕ хӕхты сӕрмӕ цӕргӕстӕ тӕхынц. Дӕ нӕзытӕ, нӕ чызджытау гуырвидауц, Ам кафгӕ-заргӕ суадӕттӕ цӕуынц. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ байдзаг вӕййы цинӕй, Куы фӕкафынц нӕ хонгӕ кафт нӕ симтӕ. Сӕгуытты дзуг ӕртымбыл цыма фӕзмӕ, Ацӕмӕз цыма уадындзӕй цӕгъды. Зӕрватыччытау чызджытӕ стӕхынц, Нӕ Иры къуымты ахстӕттӕ кӕнынц. Ам сабитӕ нӕ сонт сӕрмӕттӕ скифтӕ, Сӕ мидбылхудтӕй циндзинад хӕссынц. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ байдзаг вӕййы цинӕй, Куы фӕкафынц нӕ хонгӕ кафт нӕ симтӕ. Сӕгуытты дзуг ӕртымбыл цыма фӕзмӕ, Ацӕмӕз цыма уадындзӕй цӕгъды. Ӕхсӕрдзӕнтау ам фыййӕуттӕ фӕзарынц. Зӕгъут-ма мын, хуыздӕр бӕстӕ кӕм и? Ам хуры фырттӕ хъахъхъӕнынц сӕ уазӕг. Цӕй диссаг дӕ зӕрдӕрухс Ирыстон! Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ байдзаг вӕййы цинӕй, куы фӕкафынц нӕ хонгӕ кафт нӕ симды. Сӕгуытты дзуг ӕртымбыл цыма фӕзмӕ, Ацӕмӕз цыма уадындзӕй цӕгъды. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ байдзаг вӕййы цинӕй, куы фӕкафынц нӕ хонгӕ кафт, нӕ симд. Сӕгуытты дзуг ӕртымбыл цыма фӕзмӕ, Ацӕмӕз цыма уадындзӕй цӕгъды. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ байдзаг вӕййы цинӕй, куы фӕкафынц нӕ хонгӕ кафт, нӕ симдӕй. Стыр бузныг арфӕйаг амондджын кӕддӕриддӕр ахӕм хъӕлдзӕг изӕртӕ куыд ӕрвитӕм иумӕ, уыцы ӕхсӕв ракӕнӕд алы дӕуӕн дӕр стыр бузныг дӕ рӕсугъд зарджытӕй. Ӕмӕ ма иу зарӕг лӕвар кӕнын сӕрмагондӕй сымахӕн, кӕцы мӕнӕн балӕвар кодта Аллӕ. Сӕууон ӕртӕхы хуры фӕрдгуытӕ сӕхи фӕнайынц, сӕхи фӕнайынц. Дыууӕ зӕрдӕйы кӕрӕдзи уындӕй дидинтау райынц, дидинтау райынц. Амонды хуымы зӕрин дидинӕг хъавгӕ ӕртыдтон, хъавгӕ ӕртыдтон, гъей. Мӕ сусӕгтӕ йын ӕрдзы хъӕбысы бӕргӕ фӕдзырдтон, бӕргӕ фӕдзырдтон, гъей. Ӕз уыцы дидин мӕ былтыл даргӕ дӕумӕ фӕхӕссын, дӕумӕ фӕхӕссын, гъей. Чызджыты астӕу зӕрдӕхсайгӕйӕ дӕумӕ фӕкӕсын, дӕумӕ фӕкӕсын, гъей. Ӕзнон та хъазты доны урс хъазау, куы рацӕй симдтай, куы рацӕй симдтай, гъей. Мӕ зӕрдӕ кафыд дӕ ӕрвон уындӕй, ды уый нӕ зыдтай. Ӕз царды зылды цӕттӕ дӕн чызгай, дӕуимӕ симын, дӕуимӕ симын, гъей. Мӕ хуыздӕр зарӕг мӕ амонды хай, дӕ номыл сисын, дӕ номыл сисын, гъей. Уӕздан хистӕртӕ мӕ минӕвӕрттӕ мӕнӕн цӕттӕ сты. Бакӕнӕн иумӕ амонды дуӕрттӕ, мӕ царды стъалы, мӕ царды стъалы, гъей. Аргъуаны рухсау цӕудзынӕн мӕ хур, дӕ рахиз фӕрсты, дӕ рахиз фӕрсты, гъей. Мӕ царды чиныг дӕуыл фысдзынӕн, мӕ уалдзӕджы рухс, мӕ уалдзӕджы рухс, эй. Бӕрзонд арвӕй мыл дӕ ирд стъалы, ӕрвылбон худдзӕн, ӕрвылбон худдзӕн, эй. Нӕ къонайы арт нӕ удты цинӕй рухс хурау судздзӕн, рухс хурау судздзӕн, эй. Мӕнӕ хорз адӕм, скувут ма нын нӕ рухс фидӕнӕн, нӕ рухс фидӕнӕн, гъей. Равдӕлон кӕнут нӕ буц амондӕн, уарзты мигӕнӕн. Чи ма уӕ бӕллы йӕ царды амондмӕ, ахӕрӕт ма хал. Чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъысмӕты хуынмӕ, Уастырджи де мбал, Уастырджи де мбал, гъей. Чи ма уӕ бӕллы йӕ царды амондмӕ, ахӕрӕт ма хал, ахӕрӕт ма хал, гъей. Чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъысмӕты хуынмӕ, Уастырджи де мбал, Уастырджи де мбал, гъей. Стыр бузныг, арфӕйаг ут. Эх, ӕвӕдза, Зухрабӕн йӕ фӕлмӕн хъӕлӕсӕй бафсидгундӕй, ахӕм рӕсугъд зардӕй. Эх, ӕз дӕр афтӕ куы зарин, ӕз дӕр афтӕ куы зарин. Алан, абон ахӕм чындзӕхсӕвы чи нӕ уыди, ахӕм нӕй. Уый дзы уыди, уый дзы уыди, уый дзы уыди, уый дзы уыди. Уый дзы уыди? Уый. Нӕ уыди? Нӕ уыди. Нӕ уыди. Нӕ уыди, нӕ уыди. Уыцы уый кӕцы у? Уыцы уый. Ирыкъаг лӕппу раз, фӕлмӕнзӕрд лӕппу два, ӕцӕг ирон лӕппу три. Мӕ фонгуӕн куыст куы фӕбады, мӕ афтӕ куы фӕдзурын: Хистӕр! Сиккӕрон бахӕццӕ и! Уӕд хистӕрӕн йӕ хъусы кнопкӕтӕ чи сты? Байгом вӕййынц четыре. Ӕмӕ уым вообще Чилиты Артур это пять! Фӕлӕ, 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 заргӕ кӕндзӕн. Заргӕ кӕнын зоныс? Фӕлӕ, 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 кӕд афтӕ хъӕр кӕнон, афтӕ. Чызджытӕ мын афтӕ фӕкӕнынц. Лӕппутӕ та Хӕцца! Хӕцца! Фӕлӕ, абон ардӕм Мӕн ӕртӕккӕ. Мӕн хам. Мӕн ацы. Хама фенӕм, кӕми. Хама фенӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ. Хама фенӕм. Хӕриса! Кӕми? Артур! Кӕми? тынг бирӕ, уый зон. Ӕмӕ мӕ уарзтӕн дӕумӕ куыннӕ ис уӕд кӕрон. Дунетыл сывзӕрди дидинӕг уый куы дӕ ды. Ӕмӕ дӕм мӕ хур ӕрвылбон мӕ зӕрдӕ бӕллы. Дунетыл сывзӕрди дидинӕг уый куы дӕ ды. Ӕмӕ дӕм мӕ хур ӕрвылбон мӕ зӕрдӕ бӕллы. Диссаг дӕ бакаст, диссаг дӕ зонды сконд. Мӕнӕн дӕу тыххӕй мӕ зӕрдӕ бынтондӕр куы ссон. Бамбар мӕ уарзты цин, ма мбӕхс дӕ зӕрдӕ мӕнӕй. Бамбар цӕрдзынӕ мӕ уды нустӕм фӕрнӕй. Бамбар мӕ уарзты цин, ма мбӕхс дӕ зӕрдӕ мӕнӕй. Бамбар цӕрдзынӕ мӕ уды нустӕм фӕрнӕй. Уарзты ӕнкъарӕнтӕ царды цӕй диссаг сты, Уарзтӕй иу зӕрдӕ фырцинӕй йӕ зарӕг кӕны. О, фӕндыр, фехъус мӕ, курын дӕ, акӕн дӕ зар. О, зӕрдӕ бахуд, уарзтӕй нырдзаг у мӕ цар. О, фӕндыр, фехъус мӕ, курын дӕ, акӕн дӕ зар. О, зӕрдӕ бахуд, уарзтӕй нырдзаг у мӕ цар. Уарзты рӕсугъд фӕндтӕ дымгӕ уӕларвӕй хӕссы, Ӕмӕ нӕм къӕвдайы хуызы уӕларвӕй кӕлы. Курын дӕ, о чызгай, мауал ма мбӕхс дӕхи, Мӕ уарзты хуызӕн ма а зӕххыл ссарын кӕм и. Курын дӕ, о чызгай, мауал ма мбӕхс дӕхи, Мӕ уарзты хуызӕн ма а зӕххыл ссарын кӕм и. Курын дӕ, о чызгай, мауал ма мбӕхс дӕхи, Мӕ уарзты хуызӕн ма а зӕххыл ссарын кӕм и. Курын дӕ, о чызгай, мауал ма мбӕхс дӕхи, Мӕ уарзты хуызӕн ма а зӕххыл ссарын кӕм и. Ам дам иу лӕг дохтыр. Дохтыр у? Дохтыр. Ах, Простой хирург. Зӕгъӕм мын, мӕ фӕткъуы сраст кӕнид. Мӕнӕ та мӕ джитъри цӕрджытӕ. Стӕй дам ӕддӕр кӕны мӕнӕ липоксаци. Уый дӕуӕн дӕ зынырсӕнмӕ куы бавнала, уӕд мӕхӕдӕг дӕр дӕ липоксаци поприбользӕни. Алан, цалынмӕ нӕ рацыдысты ардыгӕй ракуайхиккам. Ракума, цалынмӕ ӕрбалстиуимӕ. Эй, куыд цӕрӕм, ахӕм арфӕ. Дохтыры куысты куы никуы бахъӕуа, ахӕм арфӕ дӕр. Фӕлӕ уыцы дохтыр, ӕцӕг дохтыр, уый тыххӕй ма Кудзаев дохтыр у. Заргӕ дӕр ма кӕны. Кудзайты Казбек! Уӕдӕ? Пою я песню о тебе, край мой любимый, родной, Цветущий рай, родимый край, живи под солнцем, расцветай. Душой и кровью горец я, край мой ты в сердце у меня, Горжусь тобой, Осетия, Алания моя. Душой и кровью горец я, край мой ты в сердце у меня, Горжусь тобой, Осетия, Алания моя. Журчание утренних ручьев, Бурлящих рек от ледников, Гор тамада седых веков, Стоит Казбек среди облаков. Душой и кровью горец я, Край мой ты в сердце у меня, Горжусь тобой, Осетия, Алания моя. Душой и кровью горец я, Край мой ты в сердце у меня, Горжусь тобой, Осетия, Алания моя. Краю родном моя душа поет, танцует для тебя. Алания, ты жизнь моя, мне без тебя не жить и дня. Душой и кровью горец я, край мой ты в сердце у меня. Горжусь тобой, Осетия, Алания моя. Душой и кровью горец я, край мой ты в сердце у меня. Горжусь тобой, Осетия, Алания моя. Душой и кровью горец я, край мой ты в сердце у меня. Горжусь тобой, Осетия, Алания моя. Алания моя. Спасибо. Алла Гогоева. Уымӕй дӕхи хъуамӕ ма хъахъхъӕнай, уый уарзын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ дохтыр, дохтыр, уӕдӕ. Абон у цины бон, абон у хъӕлдзӕг бон, хорз адӕм гас нӕм цӕут. Байгом нӕртон фӕндырдзагъдӕн мӕ зӕрдӕ дӕр фестади зарӕг мӕ уд. Фарны мӕ цинтӕ уӕд алкӕй хӕдзары дӕр амондджынӕй мын цӕрут. Зарӕгӕй кӕнын сымахӕн мӕ арфӕтӕ, цардӕй зӕрдӕрухс кӕнут. Хохӕй быдырмӕ цы рухсӕгтӕм ракувӕм, уыдоны ххуысгӕнӕг уӕнт. Лӕгты дзуар бахъахъхъӕны уарзон кӕстӕрты хорз фӕндӕгтыл-иу цӕуӕнт. Фарны мӕ цинтӕ уӕд алкӕй хӕдзары дӕр амондджынӕй мын цӕрут. Зарӕгӕй кӕнын сымахӕн мӕ арфӕтӕ, цардӕй зӕрдӕрухс кӕнут. Зарӕг та нӕрыд Ирӕн йӕ арф кӕмтты уарзтӕй мӕ зӕрдӕ уыдзаг. Саразӕд алчидӕр арвӕй зӕххы астӕу амондмӕ уарзон фӕндаг. Фарны мӕ цинтӕ уӕд алкӕй хӕдзары дӕр амондджынӕй мын цӕрут. Зарӕгӕй кӕнын сымахӕн мӕ арфӕтӕ, цардӕй зӕрдӕрухс кӕнут. Зарӕгмӕ ахаста аивады базыртыл зарӕджы фӕрцы цӕрын. Иры уӕздан адӕм зарӕгӕй алкӕддӕр бузныг сымахӕн зӕгъын. хӕдзары дӕр амондджынӕй мын цӕрут. Зарӕгӕй кӕнын сымахӕн мӕ арфӕтӕ, цардӕй зӕрдӕрухс кӕнут. Зарӕгӕй кӕнын сымахӕн мӕ арфӕтӕ, цардӕй зӕрдӕрухс кӕнут. Фарны мӕ цинтӕ уӕд алкӕй хӕдзары дӕр, амондджынӕй мын цӕрут. Зарӕгӕй кӕнын сымахӕн мӕ арфӕтӕ, цардӕй зӕрдӕрухс кӕнут. Фарны мӕ цинтӕ уӕд алкӕй хӕдзары дӕр, амондджынӕй мын цӕрут. Амондджынӕй мын цӕрут. Амондджынӕй мын цӕрут. Амондджынӕй мын цӕрут. Алагиры цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ, абон чи цин кӕны уыдонӕн уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Адӕм куыд рӕсугъд хъӕлдзӕгӕй ӕрбацыдыстут, афтӕ уӕ алчидӕр йӕ фӕрныг хӕдзарыл дзӕбӕхӕй куыд сымбӕла, зӕрдӕрухсӕй, ахӕм арфӕ уӕд. Елена, де зӕр хорз. Фынтӕ кӕм фыссынц? Бузныг, Лена, бузныг, бузныг. Уый чызг нӕу, уый сызгъӕрин тала у. Йӕ риуыгънӕджытӕ сӕууон хуртынтӕм стъалытау тыбар-тыбур кӕнынц, йӕ ронрттывдӕй хуры цӕстытӕ та тартӕ. Хӕуылды лӕппу, Алагираг лӕппу, саг лӕппу, ирон. Мӕнӕн дӕр ма цы фӕхай кӕн уыцы адджинагӕй. Ехвыза Гия мӕнӕн дӕр йӕ хӕрзты чындзӕхсӕвмӕ бахаудысты. Амондджын чындзы ӕхсӕв фӕкӕнӕд. Гомерцов! Сӕхицӕн амондджындӕр чи фӕци, уыдоны ӕхсӕв фӕкӕнӕд. Дзӕбӕхӕй фӕцӕрӕд йӕ бинонтимӕ нӕ маст ӕнӕнизӕй, мӕнӕ ацы хорздзинад махӕн чи сарӕзта, той цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Йе гас цӕрӕнбонтӕ бирӕ, алы бирӕ нын фӕцӕр, ӕнӕниз. Уе ппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, уе ппӕтӕн дӕр уе зӕрдӕ хорз уӕд. Абоны рӕсугъддзинӕдтӕ йӕ чиныгдӕр бацыди, йӕ хӕдзар куыстытӕ ныууагъта, йӕ доныл бацыдтӕн йӕ цы уазджытӕ, йодонӕн сӕ цӕрӕнбон се ппӕтӕн дӕр бирӕ. Ӕз арфӕ кӕнын, нӕ ирон адӕм кӕмдӕриддӕр сты, сӕ рахиз хъустӕ ныззарӕн, абоны йӕ рӕсугъддзинӕдтӕ, йӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдау чи нӕ райса, той адӕймаг дӕр нӕ бахиздзӕн. Ирон, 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 ирон йе гъдау цы бӕзза, йе фсарм цы бӕзза, уӕд уыдзӕни сыгъдӕг ирон адӕймаг, ирон хӕдзары чи схъомыл уа, уый хъуамӕ уа ирон тугӕн ирон ӕгъдауыл хӕст, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, йӕ хӕдзармӕ бацыди, Госы хӕдзары, Госы зӕрӕдты рӕвдауын йӕ бон куыд бауа, адӕймаджы фыд хӕрынмӕ нӕ бӕззы, фӕлӕ Госы адӕмы цӕрӕнбон уыдоны дарын куыд бахӕра. Арфӕ ма кӕнын ноджыдӕр Алайӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ, дӕ рӕсугъд къухтӕ сызгъӕринӕй фӕдар 100 азмӕ дӕ мыггаджы, дӕ хиуӕтты, дӕ къабӕзтӕ. Фӕндырдзагъдӕй дарддӕр дын никуы ницы фехъусой, ахӕм арфӕ Ноджы ма арфӕ кӕнын, йӕ ацы хъуыддаг абон чи ныхъхъуыды кодта, той кӕнын Абиев Валерӕйӕн. У йӕхӕдӕг алагираг, йӕ цӕрӕнбон ӕнӕ Сылгоймаг чындзӕхсӕвы бирӕ куы фӕдзуры, да, уӕд дзӕбӕх арахъ хъуыди. Хъуамӕ ӕмдзӕгъд кӕнӕм, ӕмдзӕгъд кӕнӕм фӕсивӕд, ӕхсӕвӕза! Алы стававший зал просят дома! Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд фӕсивӕд! Ай Алла, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уа! Ацы хъӕлдзӕг ӕхсӕвы чи сарӕзта? Ай уӕ цӕрӕнбон бирӕ фӕуа, нӕ кӕстӕр фӕсивӕд! Уе ппӕт цӕрмон дӕр бирӕ уӕд, абон йӕ ацы бӕрӕгбонмӕ чидӕриддӕр бацыди, йӕ ацы рӕсугъддзинадӕн хо чи загъта, уыдон стут сымах Алагирӕгтӕн. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнӕ кӕддӕр куырыхон лӕг загъта, рӕсугъддзинад фервӕзын кӕндзӕн зӕххы къори, зӕгъгӕ, мӕ уый раст у. Рӕсугъддзинӕдтӕй иу у ирон чындзӕхсӕв. Мӕ абон мах федтам иууылдӕр. Чидӕриддӕр ӕй бацӕттӕ кодта, уыдон сты Кокойты Алла ма Абиты Валери. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирон Кӕдгӕнӕн уӕд Валери рахизма, ӕппӕт хъуыддӕгтӕ ды куы сарӕзтай. Заново поставь, не заново, переведи на начало. Мӕ хорзӕхӕй бахатыр кӕнут, скъолайы кусгӕ-иу сывӕллӕттӕн амыдтам ахӕм хабар: ирон фарн, ирон уды фарн, цы у ирон фарн? Уый у, зӕххыл ирон адӕймаг чи цӕры, уымӕн йӕ рӕсугъд фӕзминаг хъуыддӕгтӕ, йӕ миддуне хъӕздыгдзинад. Мӕнӕ ацы адӕм йӕ уыцы хорздзинӕдтӕй се ппӕтӕй дӕр хайджын сты. Ирыстоны хорздзинадӕн ӕнӕфӕллайгӕ кусынц ӕмӕ ма сын аивады сӕ рог хорз хъуыддӕгты ноджы фылдӕр бантысӕд. Мах ӕнӕхъӕн къуыри уый дӕр зӕгъдзынӕн, зиантӕм йеддӕмӕ никуыдӕм цӕуӕм. Сау ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ма не взӕр хъуыддӕгтӕ, нӕ зиантӕ, мӕнӕ ахӕм рӕсугъддзинӕдтӕм куыд райвӕм, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Амондджын ут, чидӕриддӕр ацы сценӕмӕ рахызты, Илурты Риммӕ, иннӕтӕ, се ппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, сӕ рӕсугъддзинад сӕфт куыд нӕ уа, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Далӕ залы бады Годжысаты Изолдӕ, уый у куырыхон, хурмондаг адӕймаг, хурдзӕсгом адӕймаг, Италийӕ та нын стыр хӕрзиуӕг сласта, йӕ уым дӕр та ирон ханты цагъд ныззӕлди, ӕмӕ ӕппӕт хуыздӕр хӕрзиуӕг райста Изолдӕ. Уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, Алагиры адӕмы номӕй уе ппӕтӕн дӕр стыр арфӕ кӕнын, амондджын ут, ӕнӕниз ут, царды хорздзинӕдтӕй хайджын, уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Стыр бузныг Алайӕн дӕр ӕмӕ Валерийӕн дӕр и кӕстӕртӕ, Валерийӕн цыппар рӕсугъд чызджы, Алайӕн та ӕртӕ кӕстӕры. Уӕ кӕстӕрты хурӕй ӕфсӕст ут, рӕсугъд фӕндӕгтыл куыд цӕуой, Хуыцау зынаргъ ракӕн. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Аллӕ афтӕ фӕнды, ӕмӕ нӕм ис Туркӕй нӕхи ирон хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, ӕмӕ табуафси сценӕмӕ исчи схонӕн, ссӕуӕд, Аллӕ афтӕ фӕнды. Мӕнӕ рӕсугъд адӕм, бахатыр мын кӕнут. Туркы бӕстӕйы мӕ иронау дзӕбӕх нӕу, фӕлӕ ме ппӕтӕн арфӕ кӕнын. Ахӕм дзӕбӕх иу ӕхсӕв нын фенын кодтат. Ам чи азарыди, ацагъта Аллайӕн. Тынг бирӕ бузныг. Бахатыр мын кӕнут. Ардӕм дзӕбӕх махгӕс кӕй уа, уый тынг хъӕлдзӕг дӕн. Сымах иууылы федтон мӕ фыдыбӕстӕ, мӕ цыма мӕ фыддӕр ныр ам, афтӕ мӕм фӕкасти. Уый тыххӕн тынг схъӕлдзӕг дӕн. Бирӕ дыууылӕн дӕр тынг бузныг. Махӕн нӕ фыд комӕй у, Дыгуры комӕй. Мӕ мӕ райгуырӕй бонӕй абоны онг мӕ фыды дзырдтытӕ ныр мӕ зӕрдӕйы, фӕлӕ уыдоны сымахӕн куыд дзурон, уый фӕндаг нӕ зонын. Бахатыр нын кӕнут, фӕлӕ ӕцӕгсӕр дунейы рӕсугъд, царддӕтты рӕсугъд, ӕрмӕст ацы Алла нӕ, дыууӕ Аллайӕн дӕр бирӕ, бирӕ бузныг зӕгъын. Мӕ ацы адӕмы ам кӕй федтон, ой, мӕнӕн стыр зӕрдӕйы хъару мын радта. Бирӕ фӕцӕрут, бирӕ фӕцӕрут. Мӕ зынаргъ Алагир район ма концерттӕ фӕци. Ӕртӕккӕ мын сарайма кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мын азардзӕн алы хӕдыхъаты. Мӕн байхъусут. Алы кӕрдын абалси. Алла. Кокойты Аллӕй цы бафӕнда ӕмӕ цы нӕ бакӕндзӕнис. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, иу хатт дӕр ма нӕ уазджытӕн, ӕппӕт аллагирӕгтӕн, Аллӕ дӕуӕн ӕмӕ Абиты Валерӕйӕн. Дӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ цы зарӕг. Бантысӕд дын бирӕ, кад кӕныс дӕ Ирӕн, Хистӕртӕй дын арфӕ, кӕстӕртӕн хынцинаг, Талатӕ суадзӕд, ды цы тыллӕг тауыс, Цъӕх сыфтӕр ӕфтауӕд, ды цы ногдзыд садзыс. Афӕлгӕс, Валера, цас адӕм дӕ фӕстӕ, Суинаг фӕлтӕр зондзӕн, не сты рох дӕ хӕрзтӕ. Дауджытӕм дӕр кувыс, арфӕйаг уӕд дуне, Сабитӕ дзы худӕнт, хистӕртӕ нын кувӕнт. О дунескӕнӕг иунӕг кадджын Хуыцау, табу дӕхицӕн! Ды нӕ раттӕг, ды нӕ байсӕг, йемӕ дӕ ратт, дӕ бӕстӕй фылдӕр куыд кӕна, ахӕм амонд нын ратт! Алчидӕр куы зона царды фӕтк хуызӕнӕн, адӕмы цард суыдзӕн амондджын ӕнӕмӕнг. Бантысӕд дын бирӕ, кад кӕныс дӕ Ирӕн, хистӕртӕй дын арфӕ, бирӕ цӕр, Валера. Афӕлгӕс, Валера, цас адӕм дӕ фӕстӕ, суинаг фӕлтӕр зондзӕн, не сты рох дӕ хӕрзтӕ. Дауджытӕм дӕр кувыс, арфӕйаг уӕд дуне, сабитӕ дзы худӕнт, хистӕртӕ нын кувӕнт. О, тӕхгӕ-нӕргӕ Уастырджи, табу дӕхицӕн! Лӕгдзинад, уды фидар ӕмӕ хъӕддыхдзинад ратт нӕ кӕстӕртӕ не уазӕг! Эхей! Алчидӕр куы зона царды. Царды фӕтк хуызӕн Адӕмы цард суыдзӕн амондджын ӕнӕмӕнг. Бантысӕд дын бирӕ, кад кӕныс дӕ Ирӕн, хистӕртӕй дын арфӕ, бирӕ цӕр, Валера. Афӕлгӕс, Валера, цас адӕм дӕ фӕстӕ, суинаг фӕлтӕр зондзӕн, не сты рох дӕ фӕрстӕ. Дауджытӕм дӕр кувыс, арфӕйаг уӕд дуне, сабитӕ дзы худӕн, хистӕртӕ нын кувӕнт. Ай, Алагираг, Алагираг! Алагираг, Алагираг, ой, мӕнӕ Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уа, дӕ цӕрӕнбон! Бирӕ нын фӕцӕрай, бирӕ нын фӕцӕрай, Валера! Амондджын у, ӕнӕниз у! Афӕлгӕс, Валера, цас адӕм дӕ фӕстӕ, Суинаг фӕлтӕр зондзӕн, не сты рох дӕ хӕрзтӕ. Бантысӕд дын бирӕ, кад кӕныс дӕ Ирӕн, хистӕртӕй дын арфӕ. Бирӕ цӕр, Валера! Машалан Алагиры район. Уӕ бирӕ абон кӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ кӕй нӕ бавгъау кодтат уӕ къухӕмдзӕгъд, уый. Мӕн раарфӕ кӕнын фӕнды абон мӕн ацы хъуыддаг концерт скӕнон загътон горӕт мын ацы тынг бирӕ адӕм дзы уыди. Валера загъта, нӕхи районӕй радтам Алагиры. Ӕрцыдыстӕм Дзугкойты Дзамболатмӕ. Дзамболат уӕлдай арфӕ дын кӕнын, тынг дын баххуыс кодтай, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Дзугкойты Дзамболатӕн. Арфӕ ма кӕнӕм мах Хӕдарцаты Русланӕн, Барахъты Артурӕн, Тамизӕн, Игорӕн. Мӕ бирӕ бирӕ ныхӕстӕ чи рбалӕууыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Гайд-ма мӕн афтӕ бантыстут, мӕ уӕрӕстӕг мӕнӕ мӕхимӕ ивтат. Мӕнӕ фылдӕр арӕхдӕр чындзӕхсӕвтӕ куыда, куывдтӕ куыда, Хуыцауи зӕгъӕд. Валера Абиты Валерия та цӕрӕнбон бирӕ уӕд, йӕ ныфс фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд, хорз кӕстӕр у, ӕмӕ Алагиры цӕсгом хӕссы размӕ ӕмӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фатимӕ дӕуӕн дӕр дӕ цӕрӕнбон бирӕ ахӕм хъӕбул чи схъомыл кодта. Йе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд.